Jai Masih, praise the Lord, shalom. Aji apni khan laga beach te ekta miracle testimony loi kena ahi ase. Aru moi biswas kuri ase, etu testimony pra toile apni laga biswas ke bi dangor kuri dibo, apni laga biswas ke boost kuri dibo koi kena biswas kuri ase. To etu testimony tu ki ase koile, apni khan jeneka picture te dikhi ase, ekjon ama thaki ase moi laga left te, aru moi mic dhuri kena khara kuri ase. Etu picture tu hoile 3 hapta age te ami khan supermarket te preaching kuri thake homoi te lua laga ase. Hoile bi utu homoi te preaching kuria laga 1 mahina age te bi ami khan same jaga te jai kena Isor la kotha preach kuri thakishe. Gospel hunai thakishe ami khan. Gospel hunai thakia homoi te etu same ama tu hoile ahi kena ami khan ke koi, moi tu hoile pet bishi bikhai. Doctor pra bi operation kuribo lagibo koi ase. 1 lakh toka lagibo koi ase. Moi laga hat te poisa bi nai. Kinika kuribo na? Moi nimite prarthana kuri dibi koi kena mon dukh pra tai koi. Aru ami khan tai nimite prarthana kuri di. Isor pra hi changai mangi di tai laga gao te. Prarthana kuri thake homoi te tai kande, suku pani ulai. Aru prarthana khotom kuria piche te tai pra koi, mon bishi halka hoise. Ami khan tai ke koise, Isor pra apni ke bhal kuri di kena ase, biswas kuribi. Tai jai jaise. Etu piche te, utu laga 1 mahina piche te aru same jaga te jai kena ami khan supermarket te preaching kuri thakishe, worship khan, gana khan kuri thakishe. Etu piche te hoile, utu aunty tu hoile, ama tu aru wapas ahi jai, aru ahi kena koi, moi testimony dibo koi. To moi tai ke mic di diye, mic dia piche te tai pra testimony di kena koi, moi 1 mahina age te ifane etu brothers khan logote, etu bhai khan logote moi prarthana loishe. Moi laga pet bishi bikhai thakishe, doctor pra koishe 1 lakh toka lagibo operation kuribole nimite. Hoile bi itya tu moi laga pet bikha bhal hoi jaishe. Aru doctor pra bi koishe operation nakurile bi hoi jabo koi kena tai pra testimony diye. Wow! Eneka kuri kena Isor pra tu hoile tai laga jibon te kam kurishe. Sathi khan, apni khan ke kobole mon thaka tu hoile, Isor tu hoile ami khan laga jibon te na eneka bi kam kuri de. Ami khan bhabana bi thaka nai. Ami khan street te jai kena preaching kura time te bi Isor tu manu laga jibon te eneka kam kuribo koi kena na. Isor tu hoile sob jaga te thaki ase, street te bi ase tai, bazar te bi ase, apuni kam kura jaga te bi ase, apuni laga ghor te bi ase, church te, sob jaga tai tu omnipresent ase na. Etu nishina apuni aru moi hi tai ke biswas kuri kena tai laga osor te aishe koile tu, nijor ke nomro kuri kena tai laga osor te ahile tu, tai tu hoile ami khan ke bhal kuri de, changai kuri de, notun jibon diye, aru bi ami khan la jibon ke restore kuri diye. Etu hoile testimony apuni khan laga beach te rakhi ase. Moi biswas kuri ase, etu testimony pra tu hoile apuni laga biswas ke dangor kuri kena ase. Thank you so much. Isor pra apni khan sob jon ke bless kuribo. Parishe koile etu video ke apuni share kuri dibi, tini hoile dusra manu khan bi ashish pabo. Isor pra apuni ke ashish kuribo dei. Dhanyabad di ase Isor ke aru apni khan sob ke. Jai Masih, praise the Lord. Shalom.